La honte de pogner son ticket pour la banque alimentaire, mentir pour ne pas aller au resto, donner des excuses parce qu'il n'y a plus rien d'autre à donner aux amis qui s'étiolent. La honte de se sentir dépossédé en rentrant dans le pawn shop, sentir damné en sachant que c'est un adieu au stock laissé là. Encore, l'argent saisi dans le compte de banque par le gouvernement pour des dettes de diplômes qui donnent même pas de job. Passer d'heures, pas de chômage. Encore un autre mois à envoyer des CV. Passer au bureau d'emploi pour faire des photocopies gratuites. Se gratter les plaies d'eczéma pour surseoir son stress. Le souhait de saigner à blanc tous ces orienteurs de cégep qui n'ont rien dit de cet avenir pourri. Mais ne pas admettre la défaite. L'Internet a été coupé lundi passé, puis l'électricité s'en vient sûrement. Il n'y a plus de sang noir à rouler. La honte siffle dans l'appartement. Alors il ne faut pas chialer devant le garde-manger qui se garde bien de fournir en bouffe, ni se fâcher devant le manque de fruits et de fierté, parce que la faim, c'est pas juste à Noël, puis c'est pas juste un slogan d'OSBL. Ça s'insinue dans la chair les soirs où dormir remplace le souper. Au réveil, haïr les pubs à radio, les panneaux dans les abribus avec leurs 300 sortes de fromage puis leurs crises de pain artisanaux qui n'achètent la paix qu'à ceux qui ont un portefeuille et un char pour sortir du périmètre de la pauvreté. Les jetons de bus se prennent pour des coupons de rationnement. C'est pas la guerre, c'est l'air, le temps. L'attente sous la pluie battante où chacun solitaire chérit son bout de banc devant le parapluie à l'envers et les vêtements détrempés. Se tromper sur la solidarité criée dans les kyrielles de manif quand l'estime se barre d'un gros X. La honte se porte comme un veston de l'armée du salut reconnu par le boss en entrevue. La honte se porte comme des chaussures rapiécées avec du duct tape. La honte se porte comme du vieux linge dont on voudrait donc se défaire. La honte se porte si bien, la honte se porte si bien, la honte se porte si mal sur le bien. Alors il faut demander de l'aide. Quand le fond du trou est trop creux, c'est pas se mettre à genoux, c'est juste prendre l'échelle tendue, un appel pour fuir les chaînes cassées. C'est l'art de demander au-delà de la honte. La métamorphose de la défaite passe par un pas vers l'autre. L'Internet a été rebranché lundi passé, puis l'électricité a gardé son courant, puis besoin de scène noire à rouler. La honte s'éloigne de l'appart.